Tiang sing nyebutang tiang, jero luh. Tumbén kula nepuk jero luh. Semua begitu. Sing ngetél kangen rindu tekanan. Lan sasih sampun mangkin sampun njaluk sasih kelima. Baru niki metemani hasil ring perempatan. Ayo, bentang. Napi ketujuannyané? Napi ketujuannyané? Jero Luh, tiang Aji. Tuah sing jana lén, iki panyuda malam. Nyomia sahananing buta. Nyomia sahananing pisaca, buta, wisya, upas. Mangda matemahan dadi buta déwa. Mangda madadi déwa ya. Awit ring sahananing energi-energi negatif niki ring jagat Intaran ring pesisir. Masomia antuk pabantennyané sudah ada. Matulungan antuk segahan agung. Matulungan antuk tengah tepuk. Nyomia, nyomia sahananing energi-energi negatif, mangda madadi positif, mangda madadi positif, déwa ya Amerta Sari, majeng maring Ida, Namo Buddhaya, Namo Buddhaya. Jumlahnyané sami manut maring otak satu Gedé Teluk Pasar. Waris ring utama manut ring Gedé. Rauh Ida Betara nyandang saking Loban Taman. Wéntennyané sané membara di Bapak Teman, di Bengkel Basuan, di Bukit Cikadah, San Juliano, di Cenepuk, di Susu Lampe, di Kuta Petak, sang ada udur-udur, sang ada perhatian. Rauh Ratu Betara nyandang saking Loban Sanghyang. Ida Buta mau tunggal. Sang Wilis. Sang Kala Api. Ida Liwat. Iwan Ireng. Sang Kala. Sané mamargi di Jejeh Kubu. Sang Kala Lawean. Sang Kala Tangan-tangan. Sang Kala Aja-aja. Sang Kala Sang Kala Bangku. Sang Kala Rauh, nyandang pada pemilik kita pada pemilik saking Loban Tiang Sangkur, saking Loban Mertasari, ring Loban Agung Loban, wénten ring pitu pemilik. Sané mamargi Sang Kala Cakra Dwi, Sang Kala Wati Tandra, Sang Kala Wati Wati Wati. Inggih, Sang Kala Lingkungan, Sang Kala Pada sami mapupul matukaran iki nyatur désa ring Pedamar Agung. Mari jebos, yang bangun, Ratu Betara Buka Agung. Jadi ngaturang penyembuhan. Pengalaman antuk pembacaran Sura Tetap Buka Agung. Maturan Buka Agung. Maturan nasi. Atur majeng maring prasanah, kami perencang, kami dalam désa. Undang nyalé nunas, rahayuan. Ananing energi negatif, ananing bisa cuk, cuk, mas, langsung, video, siluman, manu, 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 Nagari Amartasari. Mangda tawang ida Betara Ratu Gedé Ngurah Agung, ngamolihang karahayuan Amartasari. Wow, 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 wow. Inggih, Truna, santukan niki sampun galah pada maya. Mangkin penak anak alit-alit, santukan iraga madué pustaka niki ring jagat Kuta Kelod, sané tami raga lingsir pada sami, pustaka sané pingit raga, lan mangkin pustaka sané pingit raga niki ring sané tengah raga, mangda iraga pada sami ngamolihang karahayuan. Penakan mangkin alit-alit dulu. Sampun ingatang batin, alit-alit. Ingatang batin. Niki. Malih bobos I Aji sareng Jero Luh. Lagi nunas panugrahan majeng ring Ida Betara Gedé. Majeng para tuan sisih sami lan sami Ida Betara lan sareng antuk damel mangda sami ngamolihang karahayuan sakaning batin sami ngiring. Ya, nah, saya majeng ring Aji. Aji kanggo pinunas ring Ida Betara Gedé. Mangda jagat. Percaya apa mangkin? Wénten atur titiang ring Ida Batara Ducuna. Atur titiang sampun. Siap.